Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain, acá gorí mor Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol, onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli. Yar baade goto hailla ekkán hóbor ziyán añí torjoma gorí dilam, Cinar Communist Party Teidang Konsong ókkolor uggwá jomaat Bangladecor maze Dhaka zaiyóre asé, tará Dhakar maze, Dhaka hotelor maze tará Bangladecor uggwá powerful party Jomaat Islam hoó de ibar Konsong ókkole, Teidang Konsong ókkole dol óiye dehá goijjé tará. Te ítara zibá dol óiye, zibá mocuwara goijjé, mitin goijjé, íbar maze de asé tará ekkán jinis tuli dóijje de yián ki, Arkanor, Uttor Arkanor maze Rohingyar ekkán azadir ekkán PNA banai don. Rohingya ókkolore Uttor Arkanor maze ekkán azadir, Rohingyar ekkán azadir de asé PNA banai don. Dec alok goron no, ekkán PNA banai don. Tarar mocuwara. Tóile yiánor maze onora ki buzor, zar zar buzá zendilla endilla endilla ekkána social mediar maze hotábatara hoó de ítara hoóic, take koum ekkána buzí farman. Te ei uldha sidha hoilé de asé, sói yián neile ei hísabe. Te yiánor mutallek zendilla buzó, golot ók sói ók, hoói yó, take muúmikká ki ói yó hoó de zinis yián de asé koume buzí farban. Ende de gaibore Allah bade honikka no zane, alemul gaib Allah ekzon bade honikka nai. Allah bade honikka no zane. Tar bade yó Allah subhanahu wa taala insanore elom diye de, elom yiánor zoriya muúmikká de fissá kessú báfi ore loi fare. Yiáno zinis Allar rahmotor zoriya. Allaye elomor zoriya insanore zinis yián diye hísabe. Hono gaibore zane de, hono gaibore Allah bade honikka no zane. Te ere hotá óilde yar age endilla mamela ói no aiyé. Bangladecottu hono tonzime de asé Rohingyare endilla gorí sáñt diye de nai. Endilla gorí sáñt diye de nai. Zibá ehón Jamaat Islam hoó de ibá uggwá Bangladecor uggwá powerful uggwá party. Zendilla BNP asé, zendilla de asé Awami League asé, endilla Jamaat Islam de asé, ibá uggwá dhoóñr powerful party. Toi híba izzotор maze Rohingyar masala yiánor maze hát diye, muúmikká de asé, héndilla diyat táke de óile Rohingyar lakkán kessú boni aibó. Zen yar age hoilam, uggwá koum ekkán decor maze mani azadi hásil goitté dhákar decor modot lage. Zendilla mesal dehá foredde óile mesal tor uore Bangladec azad óibar somot Indiaye modot goijjé. Jane male modot goijjé de, etolla Bangladec Pakistanottú alok gorí faijjé de. Buijjó né? Te héndilla Arkanor zominor maze Rohingya ókkolore dec alok no goillé yó, dec ziyán alok no goillé yó, Rohingyar de asé gulamittú azad gorí fella hámaká dhákor decor modot laibo hísabe. Te yar age de Rohingyare endilla gorí honikka modot no gore, toba goijjé bade. Ehón zettór maze Jamaat Islam zettór maze Rohingyar fokko óiti aiyé, mamela yián hámaká muúmikká honokkán ói aibó de endilla dehá zar. Ekkán sual uçé de ki zano ni? Zibá Cinar de asé, Communist Partyr de asé, Teidang Konsong ókkolor jomaat ibá Dhaka aiccé. Tóile ítara Jamaat Islamor hín loi dol óiyore de asé hotá yián tuli dóijje de. Arkanor zominor maze Rohingyare de asé ekkán azadir ekkán nemi PNA ekkán banai dibálla. Te yiánor fisé ekkán Cinar ekkán dhoóñr moksod asé. Cinar ekkán dhoóñr moksod asé, ar dhákottú Cinar fúañti Borma zalem military asé, ziíne Rohingyare genocide goijjé, híin Cinare paáñror maze. Híin Cinar fúañti asé. Hotá buzón né? Jamaat Islam e mamela hondilla óiye só. Rohingyar fokkóttu Jamaat Islam óiye diya. Buzó zadde. Jamaat Islam ibá mone goró ibá Rohingya. Ar dhákottú Cina, Cina fisé ó zalem military ún asé uá. Ziíne Rohingyare genocide goijjé tará asé. Tóile yar age ziíne Rohingyare de asé hók hári loi Rohingyare de asé genocide goijjé, decóttu hókottú maárum gorí de asé genocide gorí duñraiyé. Ítara Cinar fúañti asé. Tóile ar dhákottú Cinaye tar mosola hásil goríbolla, military loi hátot loi, Rohingyar uddá hátot loi, Jamaat Islam mone goró ibá Rohingya, ibá Rohingyar tonzim buli mone goró. Buijjó né? Tóile Rohingyar uddá hátot loi, ar dhákottú military loi hátot loi re Cinaye de asé, ziín yar age no goré. Rohingyare de asé alek ekkán, azadir ekkán piyoni banai dibálla kucíc gorér. Tóile sinar, tú sinar mosola asé. Ene mosola iín bekkín muúntu aníyore báfi sailé ki ói fare né? Ki lot fada de ói fare né? Amerikattú Cinare duñra forer, Cinattú Amerikare duñra forer. Mosola endilla. Kaillá hoilam hotá yián. Cinattú Amerikare duñra forer, Amerika ida Cinare duñraibálla iba cokkor loi de bout deri ór. Iín Rohingyar mosola yián óibar uddú age. Buijjó né? Amerikaye beci deri ór, Cinare asé tobá gorí dibálla buli cokkor loiyé de, mouka no fadde. Bangladecóttu yar age, bout age elóti zaga magedde. Amerikaye Bangladece no de. Iya así de dur maze bála así, Amerikare zodi goilde zodi óile decóre asé tobá borbad gorí felaibó. Ei hísabe koume buzí fariyóre razi no óiyo koum. Etolla Bangladecóttu zaga no fa Amerikaye. Tóile ehón halotor uore de asé, Bangladecó mojbur óiye, diya foijje Amerikare zaga. Tóile Amerika zaga faile yiántu honodinó no neele. Taiyó ekkán mone raikkó, Amerika goli faille neelon beci muckil. Buijjó né? Tóile Bangladecóttu golai óiye forer. Amerika dehór, military re hátot loi, Bangladecót asé army re hátot loiyóre Dhaka maze fori roiyé tará. Ehón ki gorér ítara? Teknafor enti, Koksbazar enti de asé, Amerika ida asé hawai adda loibo, Amerikar adda loibo. Híyot taiyóre de asé, Bormare tohón maribo de, Borma de maijja, military hókumote giyói. Maribo de háre Cinare. Tóile e Dhakattu Rohingyar murubbi ókkol loi tarar fúañti. Hotá yián yar age hoilam. Rohingyar zeduggún murubbi asé, bekkún tarar fúañti. Bekkún tarar fúañti, buijjó né? Jomaat Islamor fúañti asé de hín honín hoi faro né? Yar age icára gorí hoilam de, onora no buzó. Jomaat Islamor fúañti asé de, Bangladecor Jomaat Islamor fúañti asé de íba honín hoi faro né? Rohingyar hókor jomaat. Añí eddur hoiyum de, yíattú lamba no hoiyum, onora hoiyé de hotá gán gom gorí tahakik gorí sógoi, lot faiba. Añí yíattú clear no hoiyum. Jomaat Islam mone goró, íba Rohingyar hókor jomaat. Buijjó né? Íba aijja Cina loi miliyóre Rohingyar ekkán azadir de asé ekkán piyoni banaibálla kucíc gorér Dhakattu, buijjó né? Lekin Cinattú ekkán dhoóñr mosola asé. Ze Amerikaye Cinare tobá goríbolla beci deri óite Bangladecóttu adda loibolla sar. Aijja Bangladecór maze adda faiyé. Cinar boitta Cinattú hó boiyé. Añí zodi Rohingyar mosola yiánore dóriyore zodi no tíaidde óile Amerikaye añáre tobá gorí dibo. Kiyólla? Amerikar fúañti ódde Rohingyar murubbi ókkol milai asé, saiyé. Ar Dhakattu Mog bagi. Mog bagire de asé, yar age Indiaye tuli dil. Indiaye tuli dil, onora zano. E Bangladecor hátot loi, deikké onora Mog bagi ókkolor hórkot dekór Bangladecor maze. Buijjó né? Bangladece auddo gorí no farer. Dekór dóro né, hátiyar tátiyar aiyóre de Bangladecor ekkulat 10 kilomitar foijjonto goliyóre, Mog bagi ókkole de asé, dhoóñr dhoóñr program ókkol gorédde, nasedde, gana gaidde, dekór dóro né. Azadi, ekkán azadi mulukor maze, uggwá azadi koume zindilla gorí, mane kúci, kúci mana. Héngorí tará flag urai di, Mog bagir. Héngorí gorí farer kiyólla. Yián añára onoráttu buzá foribó to. Iín bekkún gorí diyé de lain Indiaye. Bangladecor hókumotor hátot loi beçi dai dibar. Hé, íbar loi iín dhoóñr dhoóñr ítara agreement ókkol loi Bangladec loi. Hotá buzón né? Iín beci lamba kahani. Iín ódode Bangladece honodinó, Bangladecor maze 1000 gora za uilleyó, iínoré bon gorí no faribó. Kiyólla? Bangladec yiánoré Indiaye azad gorí diyé de tolla. Buzón né? Tóile Amerikaye tarar fúañti join óiye. Amerikar moksod Amerikattú Cinare duñra forer. Buzón né? Tóile Amerikaye Indiar loi de Bangladecor army loiyóre miliyóre, Bangladecor maze zaga loi, ó Mog bagi ókkolore Arkanor zominor maze ítara Mogore powerful gorí di, Mogore powerful gorí di, buijjó né? Ítara Mogor híinor sahara loi, ítarare hátiyar di, ostro di, bekkún di, fúinno zone yar agor hóboror maze maron hare, héçe to hono Borma military nai, Cinare. Cinare maribo de. Cinar fice ódde Borma military asé, ehóno asé. Buijjó né? Táibo yó. Cina mone goró ódde Borma military hókumot, buijjó né? Mesal yián sóbut de hábor dóile, Lacu, Lacu, buijjó né? Champion or maze Lacu cóor ziyán asé. Iín hátiyar dóijje de party ókkole kobza gorí felail. Kobza gorí ar ítarar kobza accíl, zeén Moge Arkanore kobza goijjé, endilla kobza gorí tarar hókumot soillé. Cinar e hóoror maze Lacuttu hátiyar dóijje de party nottú dág óijje. Dáiyoré ódde military kobza, ehón Lacur maze military kobza. Buijjó né? Hé sina añí amotto Arkanor maze aiccí. Buijjó né? Arkanor Rohingya koumore beci deri óite tará zulum gorí aiyé de sina yó hoi farim. Ere yián maze sina yó át asé. Aijja hé sina yí hóde Rohingyar tonzimore átot loi aijja Rohingyare de asé ekkán alek de asé PNA banai dibolla, azadi ekkán PNA banai dibolla kucíc gorér hoilé, yián onora keén buzor? Yián onora ki buzor? Sinar mosola sinattú, sina yí Amerikai adda loi faijje, tóile Arkanor maze ehón yiánor maze sina yí adda loibo. Yián azadi dibo de hare? Rohingyar namor uore. PNA ziyán banai dibo, yián Rohingyar namor uore, lekin adda óibo de har hoi faro né? Sinar. Sinar adda óibo de. Tóile mamala amotto ki óiye? Kailla yó hoilam añí. Ibá uggwá dhoóñr game kéla soler, Sina yar de Amerika yí. Ítarar fisé oinno oinno decó asé. Sina loi Amerika loi ekkán dhoóñr game kéla soler. Ibá fúçibo de hoçé, ódde Arkanor zominot zai, ódde Rohingyar matár uore. Hotá buijjó né? Ar dhákottú Sinar fisóttu ódde Borma militari asé. Ze militari asé, aijja foijjonto Rohingyare Rohingya hoi no maner. Hotá buijjó né? Rohingyare Rohingya hoi no manile yó, zotó maze Sina asé, Sina zotó maze Rohingyare ekkán alek gorí ere iya banai dibo hoór, Bangladecor Jamaat Islamor e tonzim ibá loi. Toi Jamaat Islam baza asé hísabe, Jamaat Islame de asé, endilla hóñc gorí ham no goríbo. Yar age Rohingyar murubbi ókkole goijjíl de endilla no goríbo. Hé, duniyar muúntu ítara ekkán saicúk goríbo. Rohingyar mamala yián de asé, age zaiyóre ín de asé onora inkar gorí no faro fán Sinaiye, héen gorí Jamaat Islame gorí zaibo. Kiyólla ín ítarattú endilla demak ola, endilla expert ókkolor siyasot ítara asé. Ín añára Rohingyattu nái de. Yar age Mogor loi ere agreement goijjíl de, Rohingyare Rohingya hoi maniyóre Daktor Yunus sáb tará, Mastor Nurul Islam sáb tará deikkó de no né, video clip ere sob ur raijja foijjonto. Añí onoráre tin motto naki dui motto torjoma gorí dilam. Mog loi ere de asé Mogore Rohingya hoi manil de. Mog loi ar Rohingya loi mili ere military ongkotor mari fella zibá saicúk goijjíl, yá Moge Rohingya hoi manil. Manil de hín háwar uore. Háwar uore no, saicúk goijjíl ítara yián. Saicúk yián ere asé. Añí ehóno dehái faijjum onoráre. Rohingyare Rohingya hoi manil de Moge. Mog loi ar de Rohingya loi miliyóre de asé, military ongkotor duñrai bolla Arkanottú, ítara dunir party ye saicúk goijjíl de, Moge Rohingyare Rohingya hoi maniyóre de asé, habos yián aijjó asé. Video clip de asé, ere añí dehái faijjum onoráre, añár memory maze ehóno asé. Añí onoráre yar age dui tin bar dóre torjoma gorí dilam yián, buijjó né? Tóile Moge keén goijjé? Ódde beimani goijjé. Toi ehón beimani gorí no faribó kiyólla, Bangladecor Jamaat Islam zibá party asé, ibá uggwá powerful party, ítarattú siyasotor expert ókkol asé. Mone goró ibá Rohingyar party. Rohingyar hókkor jomaat yián mone goró. Tóile ítara ham goríbo de hín hóñc gorí no goríbo. Sinattú yó ódde mojburi Rohingyare átot luwa forer. Mojburi ódde Sinattú honó kúci lage de no. Sinare, Sina, tare te basaibólla Amerikattú hámaha Rohingyare átot luwa forer. Ar dhákottú Mogore tuli diyóre de asé, ódde Rohingyare átot luwa forer hattú, Amerikattú, saiyó ya. Amerikattú yó Rohingyare lager, Amerikar fúañti ódde Rohingyar murubbi ókkol asé, ehóno asé. Ín din gorer, ín bekkún ódde Rohingyar murubbi ókkol, din Rohingyar activist ókkol asé, ítara icára loi gorer de, Rohingyar motallek zin mosola ókkol loi aiyé, ín tará loi hal gore. Tóile tará gorer de ere de asé, ekkán zinis beci hóraf Rohingyar lai, yián ki zano né? Mog bagire ze ítara Arkanor zobinor maze de asé girós banai di, Mog bagir hátor maze Rohingyare gulam banaiyóre dibolla sar, yián Rohingyar lai bóle beci dhoóñr golot, beci dhoóñr nuksan óibo age zai. Amerika iye gorer de yián ar Amerikar fúañti Rohingyar murubbi ókkole zine gorer, íne beci dhoóñr golot gorer yián. Mog bagir hátor maze Rohingyare gulam banaiyóre tuli dibolla sar de yián beci dhoóñr golot. Buijjó né ya? Amerikattú yó ódde Rohingyar hátot luwa forer, ar dhákottú Sinaiye ziyán gorí zar. Jamaat Islamore hátot loi, Jamaat Islam yar age añí hoi fán ibá Rohingyar party. Buijjó né? En mone goró, Rohingyar hókkor jomaat buli en mone goró. Onorár ínoré lila gorí sailé, tahkik goillé lot faiba. Hotá buijjó né? Añí dur kúli no hoir. Tóile Sinaiye zotó maze mojbur óiye, Amerikaye zotó maze tar matá uore foóñice goi, Sinattú ódde Amerikar giya, Rohingyar hátot luwa forer. Tóile Rohingyar murubbi zotó maze lon no fare Sinaiye, hare hátot loiye? Bangladecor Jamaat Islam zibá Rohingyar hókkor jomaator fúañti aijja foijjonto, buijjó né? Ó mor báiye, ín kúli hoó de hotá no, tar baade ó añáttu lain loiyóre hoó fare na, kiyólla añára kome no buzé. No buzé, buzíbolla buli hoóidde hotá yián. Baki ín tuáñra háte mani tahkik gorí soó goi, añí hoóidde hotá yián. Sinaiye mojbur, Sinaiye Sinare basaibólla buli, Amerikattú basibólla buli, ódde Rohingyare hátot luwa fore hísabe Rohingyattu murubbi lon no far. Rohingyar murubbi ókkole sinar fúañti san no de. Kiyólla sinar fúañti militari asé. Zalem militari ókkol. Tóile Sinaye loiyé háre? Bangladecor Jamate Islam, zibar fúañti Rohingyar hók jamat asé. Hotá buijjó né mor bái? Tóile Sinaye adda dibo de hoçé Arkanot, ódode Rohingyare hátot loi. Amerikaye adda dibo de hoçé Bangladecot, ódode Rohingyare hátot loi, Bangladecor hátot loi, Indiyar hátot loi. Mog bagi ziín eçé Arkanore kobza goijjé, ehón ítarare modot goríbo de. Tóile ítarar hátor maze Rohingyare gulam banai tuli dibo de, buijjó né? Honnán betor óibo fán lage. Buzó né? Onora faisala onora goríba de, añí no hoiyum. Añí yián betor óibo, uán betor óibo no hoiyum. Kiyólla? Sinar fúañti ódode militari asé, ziíne Rohingyare jenosaid goijjé hín. Ar edda hottú Amerikaye ziyán gorí zar, híyanor maze Mog bagi, Mog bagir hátor maze Rohingyare gulam banai tuli dibolla saádde, betor honnán óibo? Faisala onora gorí, onora hoiyó. Faisala onora gorí, onora hoiyó. Buijjó né? Lekin añár buzá mozin, Sinaye zenan gorí zar, Sinar faidalla óileyo, Sinar fúañti militari tákileyo, buijjó né? Ar Bangladecor Jamate Islam baza asé hísabe, Jamate Islame Rohingyare engori mela mari no dibo. Ítara ziyán ekkán agreement goríbo, híyan de asé wada hélaf gorí no fare de, beimani gorí no fare de, endilla ekkán wada hát óibo Sinar loi. Ziyán beimani gorí no faribo Sinaye. Sinaye Sinar mosola alla goilleyó, militari hukumote, militari hukumotor mosola alla goilleyó, mazottu zeto maze Jamate Islam asé, ítara Rohingyar mamalare, ítara beimani gorí no fare mane engori sokto gorí ítara gorí fare. Añí híyan faida dekír. Añí ar uddúr no hoiyum, añí híyan faida dekír. Buzón né? Baki arekkán hotá asé eçé. Militari de Sinar fúañti ódode militari asé. Tóile Sinaye Bangladecor Jamate Islamor fúañti loiyóre ziyán Rohingyar ekkán alek goríyore azadir ekkán pini banai dibo hoór, yían Sinar adda óibo, Sinar adda mane ódode militari. Hotá buijjó né? Sinar adda mane ódode militari. Militari óileyo, yar age militari Rohingyare Rohingya hoi no mane, jenosaid goijjé. Hé, zeto maze Sina asé, ar edda hottú Bangladecor Jamate Islam asé. Hé, ítara zodi Rohingyare Rohingya hoi mane de óile militari no mani no faribo. Militari no mani no faribo, militari yar age yó hoiyé, Thailandor boithokor maze deikkó onora, ziba boithok óilo ibar maze añí onora torjoma gorí dilam. 1,80,000 Rohingyar de asé, Rohingya hoiyóre niba hoiyé de, yíanor maze Dhaktor Yunus ítaralloi hotá hoiyé, Bangladecor de asé, Dhaktor Yunusor ziba ki nam, ibar nam Abdul Mannan né ki nam? Ibaralloi ziba hotá hoiyé ibar maze. Buijjó né? Militariye Rohingyare Rohingya hoiyóre nibolla 1,80,000 ore militari razi óiye fisottu. Buijjó né? Kiyólla ehón Arkanor zomine militari kobza nai hísabe, loi zai no fare de. Tóile muhim ki zaiyóre zeto maze Rohingyare de asé, ekkán pini alek gorí dibo. Sinaye diya babe yíanor maze óito fare, Rohingyare Rohingya hoi nibo. Tóile Mog koum ziín asé ya, Mog koum zalem ókkol, buijjó né, ítara zindigi bórolla holla tuli no faribo Arkanor zominor maze. Mog koum híbaye zindigi bórolla Arkanor zominor maze ya goijjé de héndilla hórkot ar gorí no faribo. Kiyólla Sina no, Sinar fisé ódode militari asé, buijjó né? Iín muúmikká añáttu héndilla óiya bifán lager, baral gaibore honikka no zane, halotor uore hoóidde. Lekin ibá zibá game soler, ibá beci dhoóñr game, buijjó né? Beci ekká dhoóñr tufan uçí aiyédde dekí de añí. Tufan ibá zodi boiyar cúri gile goi, Arkanor zominor maze hon hoçé zagoi, Allahu alam, hoikka, hoçiyar háwa hoikka zagoi, Allahu alam, hoi no fari. Dua goró, hom se hom Rohingya, Rohingyar hók hon fahón bazi ókkol, buijjó né? Ibá beci dhoóñr game kela soledde. Muúmikká óiya aibó de beci dhoóñr game kela óiya aibó, buijjó né? Allah ye bekkúnor hefazot goró, Rohingya, Rohingya hók hon faiyóre oinno oinno koumor dhíla Arkanor maze azadi zindigi goráibolla Allah ye añárar toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.